Tsiku namba 5. Utumiki wa Yesu. Ndipo Yesu anabwerera ku Nazareti kumene iye analeredwa. Morning. Pa tsiku la Sabata analowa mnyumba ya mapemphero monga anazolowera. Anawawuza kuti awerenge buku la mneneri Yesaya. Mzimu wa Ambuye ali pa ine, chifukwa anandidzoza kuti ndilalikire aumphawi. Iye wandituma kuti ndilengeze kwa am'ndende mamasulidwe, akhungu apenyenso, kuti ndipereke ufulu kwa anthu osautsidwa, kuti ndilengeze za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Malemba akwaniritsidwa lero, monga mwamva. Mawu a Mulungu akwaniritsidwa, koma ndi Masiya yekha angathe kukwaniritsa lonjezano. Musakayike, mudzanena mwambi, sing'anga iwe, mdzichiritse wekha. Mudzatinso tinamva zimene munachita kwa Farao, muchite zomwezo kwanu kuno. Ndikuwuzani, ndithudi palibe mneneri amene anthu akwawo amamulandira. Mawu awa Yesu anadzulula kuti ndiye Mesiya wodzozedwa wa Mulungu wotumizidwa kwa anthu ake. Ayuda awa sadamulandira iye kukhala Mesiya, nafuna kumponya pansi kuphompho, koma iye anangodutsa pakati pawo, ndipo anawachokera. Kodi ndine wolimba mtima poyankhula choonadi? Kodi ndadzipereka motani pa mayitanidwe anga ndi utumiki wanga? Kodi ndimayankha motani pamene Yesu akuyankhula nane?